Ho mai sentito parlare del bordello fisso? Bordello fisso, quando ti succiaggio perché ti hai rotto i coglioni tutto il tempo Si chiama bordello fisso Gli ho parlato io, tranquillo Ragazzi, oggi devi girare un film eh? Adesso facciamo il primo film? Si dai La presentazione, la presentazione Questa è l'inizio del giorno A fianco del pilota, la marmista Anna, torni indietro La regina di Antigua, la marmista Eccola Qua abbiamo il tattico E si vede Alla sua destra, The King The Lion King Amore e felicità Amore e felicità Lei è amore Amore e felicità Qua abbiamo le altre due mascotte Pamela E di fianco camomilla Sbadiglia camomilla Sbadiglia Poi abbiamo il chiacchierone Detto anche techilero L'ombre della pe La pe Che bacò la pe L'ombre che bacò la pe E poi girati, girati Abbiamo il mitico E poi abbiamo Alà Alà Johnny Blue Adesso andiamo Andiamo Alli Alli Noi Lutimu